Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pada kesempatan kali ini saya sedikit berbagi tentang wiring diagram lampu senja pada unit L300. Oke, di sini terdapat satu relay. Ini sebagai relay lampu senja dan ini sebagai relay lampu kepala. Ya, jalurnya merah, strip hijau ini merupakan jalur keluar dari relay menuju ke lampu dan dibagi ke soket lampu kota. Menuju ke soket lampu kota ini. Lampu kota, lampu depan, lampu kota, dan kemudian ini hijau dicabang juga. Ini ada terdapat dua dan dicabang juga ke sini. Ini dicabang. Ini 30 dan yang satu lagi ini 85. Ini arus langsung 12 volt dari pius, langsung dari pius. Nih, langsung dari pius menuju ke relay dan keluar merah strip hijau, dan yang dari saklar lampu ini putih strip hitam. Ini main masa, ini langsung keluar dari saklar, ini dia, ini keluarnya ke saklar. Ini yang harus masa masuk ke relay. Ini terus terhubung ke 85, terjadi magnet sehingga mengeluarkan arus membagi ke lampu masing-masing. Ya, itulah wiring diagram lampu senja pada unit L300. Semoga bermanfaat. Apabila video saya bermanfaat, silahkan like, share, komen, dan jangan lupa subscribe. Terima kasih.